Salbrwini bagwi chengwi rwjakha Tiprasa dophani hukumu mukumu banik tei ter. Tini March talni 11 salmarini simi phainai 14 salmari jora tongnai o banik. Tribal Research and Culture Institute bai luajijak songduk hukumu banik tei ter Agartala Astrobo thwngkhulao songchajakha. Aro borom gwnang narwai wngwi manjakha Montri Okra Biplab Kumar Deb, narwai okra wngwi manjakha ha tei a rimung tang bedekni montri NC Debbarma, narwai motom wngwi manjakha IAS D Darlong, achukphang wngwi manjakha bolong tei Tiprasa hamkrai tang bedekni montri Mebar Kumar Jamatia tei manjakha Tribal Research and Culture Institute ni dagiphang Dhananjay Debbarma. Chati mwchangmani bisingtwi banik chengwi rwkha manjari noknairok. Kok narwkthani manjari noknairok sakha. Khulumkha, pandao manjak phaijak, borom gwnang montri mwchang NC Debbarma, montri mwchang Mebar Kumar Jamatia, mwchang N Darlong, mwchang D Debbarma, pandao manjak phaijak takhuk bakhuk tei media kichingso no. Sangduk takhuk bakhuk sangni hukumu tero ang norok jotono kha kaham tei hambai yapharo. O puila sangduk lukurokni thansa khulai haptai hai tero sangjak tha. Obo chini hosteni bagwi belaino kha tongthokmani kok. Sangduk bosongno sakao tisanani sarkar saktharmani phol wngkha o tero. O tero 72 ta juda juda stall phiyaknani bebosta tongo. Haptai hai tero Tripurani hukumu no mwthangwi tisanai. ত্রিপুরাতে এই নতুন সরকার আসার পর জনজাতি উন্নয়নে এবং জনজাতিদের সার্বিক উন্নয়নের জন্য কেন্দ্র এবং রাজ্য সরকার সমবেতভাবে কাজ করছে। যেমন আদরণীয় রাজস্ব এবং মৎস্য মন্ত্রী এনসি দেববর্মা মহোদয় বলছিলেন যে জনজাতির, যে রেজিস্টার্ড জনজাতি ত্রিপুরাতে 19 থেকে 20 হয়েছে, মানে কুকিদেরকেও এখন রেজিস্টার্ড জনজাতিতে ত্রিপুরাতে চলে এসেছে। স্পেশাল প্যাকেজ চেয়ে জনজাতি অঞ্চল উন্নয়নের জন্য এই রাজ্য সরকারই ক্যাবিনেট থেকে মঞ্জুরি করে কেন্দ্রীয় গৃহ মন্ত্রণালয়কে পাঠিয়েছে। 42টি দপ্তরের অনুশংসা করে এই সরকারই কেন্দ্র সরকারের কাছে পাঠিয়েছে। মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্যের নামে আগরতলা এয়ারপোর্টের নামকরণ এই সরকারই করেছে। মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্যের মূর্তি স্থাপন এয়ারপোর্টে এই সরকারই করেছে। ওনার জন্মদিন ছুটি ঘোষণা এই সরকারই করেছে। গড়িয়া পূজাতে 2 দিন ছুটির ঘোষণা এই সরকারই করেছে। প্রত্যেক সরকারি অনুষ্ঠানে রিশাভ পরে জনজাতিদের সম্মানকে সবার সামনে প্রস্তুত করা এই সরকারই করেছে। এখন শুধু সরকারি অনুষ্ঠান নয়, আমি অত্যন্ত খুশি হই যখন কোনো সামাজিক অনুষ্ঠানও হয়, কোনো এনজিওর অনুষ্ঠান হয়, কোনো জাগরণের অনুষ্ঠান হয়, তার মধ্যেও কাউকে যখন সম্ভাষণ করা হয় বা কাউকে পুরস্কৃত করা হয়, কাউকে সমাদৃত করা হয়, তো সেখানেও রেশা রয়েছে। কারণ যখন দেখে মুখ্যমন্ত্রীর কাছে এসে দেখে যখন মুখ্যমন্ত্রী রিশা পরে বসে আছে, তো গ্রামে বসে যে জনজাতি রিশা পরে বেড়াচ্ছে, তার মধ্যে গর্ব হয় যে আমি গ্রামে যেটা তৈরি করেছি এত কষ্ট করে হাতে, সেটা আমার রাজ্যের মন্ত্রী অখড়া নিজে গলায় দিয়ে রেখেছে। সে আমার কাছ থেকে কোনো কিছু চায় না, বরং আমি এটা গলায় রেখেছি, তার জন্য আমাকে বেশি ভালোবাসে, আমাকে বেশি সম্মান করে। আমার হারানোর কিছু নাই, তার মধ্যে আমি সব কিছু পেয়েছি। এক রেশার সামনে গলায় রেখেছি, তো পুরো জনজাতির ভালোবাসা আমি পেয়েছি, আদর পেয়েছি, সম্মান পেয়েছি। আর তার জন্য আজকে মুখ্যমন্ত্রীর দায়িত্ব নিয়ে আপনাদের সামনে দাঁড়িয়ে আছি। বন্ধুরা, এটা কোনোদিন সম্ভব হতো না। 30% ত্রিপুরাতে জনজাতি, তাদের আশীর্বাদ ছাড়া, নরেন্দ্র ভাই মোদি আর অমিত ভাই শাহর রণকৌশল ছাড়া কোনোদিনই এটা সম্ভব হতো না। এই সরকার তার জন্য সার্বিক উন্নয়নের জন্য কাজ করছে। আর আজকে 4 দিন যাবত এই ট্রাইবাল কালচারাল যে ফেস্টিভ্যাল হবে এখানে, এই প্রথমবারের মতো ত্রিপুরাতে হচ্ছে। মাত্র 2 দিনের মধ্যে আপনার এই যে উইভিং অর্থাৎ শিল্প বা কারুশিল্প, এগুলোকেও আমরা এখানে পাবো, দেখতে পাবো, আমরা কিনতেও পারবো। তাছাড়া বিভিন্ন জনজাতিদের এখানে তাদের নিজস্ব রুচিসম্মত এবং অনেকটা শুধু রুচিসম্মত না, বিজ্ঞানসম্মতও বটে, হাইজেনিক এই ফুডগুলো প্রক্রিয়া এবং তার সঙ্গে পরিবেশন শৈলী, এগুলো শুধু ত্রিপুরার কেন, সারা ভারতবর্ষেই এটা আগ্রহ হয়ে এসেছে। মনে পড়ে, আমি যখন দিল্লিতে 2 বছর ছিলাম, তখন ওই Mano, obono puila Bharat sadin mani porego Tripura haste India bai jug romani porego puila swkang, for the first time in the history of Tripura, Agartala sohoro Astabal ground, Swami Vivekananda moidano tini omo hai Traditional Food Festival omo khlaijago. Boni bagwi chwng belai gorbo, chwng belai tongthogo. Kwbangma bosor chwng naising tongmani, chini hukumu mukumuno Agartala sohoro bo haino chwng, Agartala town o bo haino chwng chini hukumu mukumuno buino phunuknai, buino charwnai, omo hai se uansukmani. Chwng nukha, bigoto 25 bosoro, 30 40 bosoro, je kono chini sorkar, Tripura sorkar, bo kono dino O banigo Tiprasa dophani hukumu mukumuni rwchapmung, mwsamung, tamung, manwi, kanmung, chumung tei dal bidal chamung nungrokni stall achuk rwui banik mwchang rwjakha. Tiprasa hukumu banik tei tero chamung khobwi kubun manwi khwnwi tei stall achuk rwui bwswk tongthokmungni bisingtwi hukumu mukumuno kwthang khe phunukha, khwnai naidi borokni khuktwino. Chini borokni food festival chamani ta belaino bosoro waisa waini chwng mano belaino tongthogo. Tarpore chini tini ni phal bo kaham no wngkha, motamuti phal baikha tini, nogo bo tongna manwi mungsa kwrwi kha. Tarpore ang kaisa item kwtal khulukha, fruit ice cream hinwi, new item. Amo bo belai khe sell thangkha ani. Tei awang bagwi rok, awang sokrang, chini tohan pengjak, tohan pengjak, tohan sokjak khwna khainai teibo. Ahai tongkho. Saltam. To saltamo jotono kobok ano je phai tei naiphaibai tong. Chini oro chini food festival chini chamungno hamjaknai rok jotono haibai tong ta. Aswkno. Ekhe hambai, chini o stall ro visit khaimani. Actually, chwng obo phalnani phaiya, chwng obo kaisa exhibition tonimani. Hinkhe jara tabuk town rogo tongnai, mane kami rok, para rogo aswk abo bai ha chalwi tongnai borok to saimaya chini, mane tangmung, chwngmung, twimung, manwi rok borok kaham khe simaya. Chwng obono tini oro Tribal Culture Festival ni bisingtwi, chwng exhibition ni bisingtwi oborokno explore khaikha ta, mane oro je manwi tongmani chwng obo tabuk oro kwbangma swrwngnai rok phaio, hinkhe borok bo je saimaya borok oro nai si mannai je chini borokni bisingo kanmung chumung tei chwng agini simi thwngmung ni simi ri taknani manwi, songwi chanani, mwsanani, obo joto oro chini oro stall o nai mannai. Hinkhe chwng kono chwng stall means chwng phalna bo phaiya, chwng kaisa student, Bru Student Organization, BSM, Bru Snungnai Mtho, ESTD, 2001 o chwng abo registered wngmani, aboni bisingtwi chwng phaio. Nini mung khe? Ani bumung Bobita Reang. Tei lukurokno tini je tongnai rok nugwi mankha tei jera nukya rokno tamo hwnwi kobokna muchung? Ang jotono kobokna muchungo je obo tei program o phaidi, oro omo tei program o phaikha khe chwng chini borokni tamo tong chwng siya rok bo si mannai, hinkhe chwng tabuk jotono saimaya jotono chini chwng nije tabuk ang Reang wngwi tongphano se ang saipai maya joto tamo le tongkho, tamo bahai manwi khe tamo hinjak obo saimaya wngnai. Hinkhe chwng omo tei program rogo thangkha khe kaisa jaga obo nugwi phaikha tei kaisa jaga thangwi nukha. Obo hai khe kisa kisa jaga o thangwi naikha hinkhe chwng saimanai chini manwi rok tamo tong. Ulo bui bai sungjak hinkhe oboro bo obo tamo hinkhe chwng nijeni manwi hinkhe chwng saimaya khe obo chini bagwi lachimani kaisa kok. Aboni bagwi ang jotono kobokna muchungo. Obo hai Tiprasa rokni festival o thangkhai phaidi, berai phaidi, nailaidi, silaidi, obo hai kobokna muchungo. Tiprasa dophani hukumu mukumuno bolaiwi banik songchajakha. O banikni bisingtwi kwcham jorani manwi khwnwi wamungrokno nugwi mankha hasteni lukurok. Haini bai hasteni kwrwng kwrwng amchaini Tiprasarokno karwi kubun dophani borokrokbo kuthumani nukjakha tero.